Yie mbuo zoux ninh mbuo first Iu-Mienh Festival yiem naaiv Hiram Johnson. Thank you everybody yiem Sacramento. Thank you. Come on, everybody, Happy New Year. Happy New Year. Gorngv camv deix mbuo. Happy New Year. Baengh orn siang-hnyangx, dauh dauh njien-youh oc. Naaiv mingh dauh dauh njien-youh baengh orn. Haaix dauh yaac longx, haaix dauh yaac henv, haaix dauh yaac wangc. Dauh dauh dorngx gorngv deix. Ih hnoi mbuo se jiex siang-hnyangx yietc zungv yiem naaiv gapv zunv yietc zungv mienh muoz haaix dauh yaac njien-youh baengh orn, maiv zeiz maiv naanc yietc zungv njien-youh. Say something. Yie mbuo jiex siang-hnyangx ih hnoi yie mbuo mienh camv yietc zungv gapv zunv daaih yiem norm hienh. Naaiv gapv zunv naaiv daaih maaih mienh maaih janx. Yie mbuo jiex siang-hnyangx jiex liuz yiem naaiv mingh mienh muoz doic yietc zungv njien-youh baengh orn bieqc siang-hnyangx daaih. Mv gunv gongx gunv lunx dauh dauh baengh orn. Jiex liuz siang-hnyangx bieqc siang-hnyangx daaih. Maaih zei maaih naanc maaih haaix nyungc hlen douc yaac wangc nzengc loz-hnyangx, ndortv nzengc loz-hnyangx mi'aqv, bieqc siang-hnyangx lomh nzoih yietc zungv baengh orn. Jiex mbuo mienh nyei siang-hnyangx, wuov mienh camv yietc zungv daaih naaiv jiex hnyangx, bun mienh camv mangc, zuqc nyungc gorngv, gorngv dien hnangv. Yietc zungv lomh nzoih baengh orn. Yie mbuo daaih naaiv gapv jienv doic jiex bung nyei, duqv maaih ziangh hoc haic. Ih hnoi daaih gapv jienv doic naaiv jiex hnyangx, zungv mienh ga'naaiv, wuov mangc doic hnangv lorqc, mangc mienh muoz doic hnangv. Nyei nqa'haav hingv mbuo haaix dauh duqv buatc yaac se gorngv mbuo mienh ga'naaiv dongh naaiv mbuo zuqv hnangv nor zuqv. Liuz nor, nyei maiv nzueic lorqc, se gorngv Iu-Mienh nor wuov daaih guix houx hnangv naaiv hnangv. Laengz zingh kaeqv. Yie daaih mv daaih jiex nyungc dorngx, ih hnoi first time daaih hnangv. Mv haih gorngv haaix nyungc daaih. Wuov daaih njoih mangc mienh camv hnangv oc. Mv haih zoux haaix nyungc. Mv haih gorngv. Ih hnoi daaih mangc wuov mienh nyei festival nor, yiem ndau Hiram Johnson norm school oc. Mbuo haaix dauh wuov kungx yiem fatv nor daaih mangc. Say something. Baengh orn siang-hnyangx. Baengh orn siang-hnyangx. Thank you. Baengh orn siang-hnyangx. Baengh orn siang-hnyangx. Okay, laengz zingh. Ready to say something? Laengz zingh zungv mienh daaih naaiv caux ninh mbuo hoc zoux mbuo mienh festival oc, da'nyeic hnyangx aengx zoux jienv mingh. Laengz zingh. Ov, nyei mbatv zuqc dapv jienv lunv nyei lorqc. Ov, ih hnoi guoqv jiez gorn mbuo. Mv norm naaiv last day ih hnoi mbuo mienh nyei hnyangx. Ov, zeiz nyei lorqc. Mangc gaengh naaiv kuv jiez gorn hnangv. Kuv beginning hnangv. Gorngv deix hiuv fai? Baengh orn siang-hnyangx, ih hnoi mbuo daaih naaiv jiex hnyangx oc, mienh muoz haaix dauh daaih caux yie mangc yie mbuo yietc zungv oc. Jiex ndiev hnyangx haaix dauh longx yiem naaiv mingh. Hnangv nyei lorqc. Yietc zungv dauh hnangv Iu-Mienh nzengc. Siang-hnyangx oc, mbuo Iu-Mienh, Iu-Mienh 12 fingx nor, baengh orn siang-hnyangx liuz ziangh hnyangx nyei baengh orn oc. Laengz zingh gaeqv. Baengh orn siang-hnyangx. A'hneiv, maaih dauh nyei i bung oc. Oix zuqc mbienv mangc gaax oc. Happy New Year. Baengh orn siang-hnyangx. Happy New Year to you too. Thank you. We're in Sacramento, California. Thank you. A little bit slowly. Nqa'haav deix maiv duqv niaa. Meih nanv Saipan niaa. Baengh orn siang-hnyangx. Ok oc. Yietc zungv mienh muoz doic duqv buatc ninh mbuo mv deix, ninh mbuo m'jangc hnyouv, zoux daaih bun jiex norm siang-hnyangx daaih naaic dingh. Liuz nor yie jiez gorngv jienv nyei mbuo baaix hnyangx nyei jauv, naaiv yaac gorngv daaih mv norm dongh daaih jiex, mv baac se gorngv deix leiz hnangv. Mbuo mangc oc. Yietv baaix ziouc ninh njuangc bing orv zongv bungx zaangc tin-dorngh. Nyeic baaix ziouc ninh tien-buon deic kaav tuix cuotv jaaix bungx tin-dingh. Da'faam baaix cuotv ziouc ninh tin-zai deic naanc sinx cuotv jangv toux liouh haengh. Da'beix baaix cuotv ziouc ninh beih gueix huoqv bing deic njiec huoqv yuonh tuix njiec koiv ndiev lorh muonh. Da'hmz baaix cuotv ziouc ninh jien-bouh mbih mbienc sic bei waac-huv torngx hiou. Da'luoqc baaix cuotv ziouc ninh porng muonh baeqc kuv qaqv ei qaqv buoqc yuonc bungx jangv dongc youh haengh. Da'cietv baaix cuotv ziouc ninh yietc zuangx yuh bun nzauh huaang douv yieqv sinx cuotv nyunc lorqc baih tin. Da'betv baaix cuotv ziouc ninh sen-faang deic liemc daaih buang ih saaix sinx jiex dongh ging koiv ngaanc jangv dongc tanh dauh. Da'juov baaix cuotv ziouc ninh 12 fingx yuh bun cai-doix horpc jaa naamh nyouz jien-bei zih sic nzauh huaang jorng-fiem orv douv. Da'ziepc baaix cuotv ziouc ninh maiv leic nyienh ding maiv wangc ziepc naanc dorh duon nzauh siou torngx koiv janv koiv suiv taan. Da'ziepc baaix cuotv ziouc ninh cietv zau betv naanc daaih kei biuv kaav hiou nqoi torngx nzaanx. Da'ziepc baaix cuotv ziouc ninh tin-kaav tin baac deic baaic tin-huaang deic kungx zornc jiem mv duqv zornc nyaanh mv ziouc tuix cuotv yietc nyienh guei gueix huaang sic sinx nzaanx hei sic zen daaih hiou nqoi oc. Mv nzunc bun wuov mbuo jiex siang-hnyangx mbuo loz-hnyangx jiex nduov mbuo naaiv, mbuo ndapv jiex siang-hnyangx. Hello, hello. Yiem cuotv dien, koi cuotv dien. Yie Leiz I Wuonh oc, ih hnoi yie gorngv taux mbuo loz-hnyangx nyei se daaih baaix cuotv mi'aqv oc. Hiuv duqv gorngv mbuo 12 fingx Iu-Fun, gorngv yiem haaix norm deic-bung, yiem naaiv lungh ndiev naaiv, loz-hnyangx se daaih maaih nzauh, maaih kuonx hnyouv, maaih ziex diuc hoic. Mbuo oix zuqc la'kuqv gorngv wuov mv dungx jangx aqv oc. Loz-hnyangx jiex mbuo oix zuqc bun gan loz-hnyangx mingh liuz, ndapv bieqc siang-hnyangx naaic goiv ziouc yienc sien. Mbuo hnyouv naaic mbuo oix zuqc zorqv daaih zoux gorngv bun ninh dauh dauh gorngv wuov oix zuqc hnamv siang nyei jauv, mv bun maaih haaix nyungc dauh dauh oix zuqc hnangv mbuo gorngv nor oix zuqc ngaengc bieiv, oix zuqc เข้มแข็ง wuov oc. Bieqc siang-hnyangx liuz dauh dauh kuh yiem kuh nyanc. Se gorngv deix hnangv naaiv liuz nzunc naaiv, baaix bieqc oc, mbuo baaix wuov gorngv wuov longx nyei jauv, mbuo maaih fing maaih sokv maaih gorngv wuov haaix diuc baaix jiem baaix nyaanh, baaix zinh zoih se yiem naaiv mingh muangx duqv. Ziouc ninh aac, jiex liuz sienx ninh nyei taux lorz, yietc zuangx Iu loz funx gamh ei wetv baaix sienh oc, ninh oc. Yietv baaix yungh waac dorh fuc nyei gueiv oc, nyic baaix naaiv zunc loz jaa naamh nyei mienh jaa oc, dorngx oc. Faam baaix tin-jien naaiv zeiz koic ging nyei ziux oc, jangx loz fingx kuei sokv aac, yaac nzoih yaac daaih oc, nziex oc. Feix baaix naaiv ninh doz gong aac, hengx waac hengx jiex nyei joux, cai loz jongx naamh nyouz, yaac baengc loh nor. Mv baac Iu-fun aac, nzoih dongh nyei ei Iu-fun horpc ei, mbuo yaac dongh fiem oc. Luoqc baaix naaiv tin-jien aac, ceix fuqv nyei buonc nor, jiem loz nyaanh zoih baeqc mienh jaax dorngx oc. Cietv baaix naaiv cietv fingx aac, njang mengh nyei gingx oc, ziux jiex nyienc laangh loz maanc ndongc suiv oc, njang oc. Betv baaix betv zaaiv naaiv dunh yunh nyei zingx oc, Iu-fun gorx-gorx wetv daaih congx oc, mengh oc. Juov baaix juov ndongc aac, dangc saeng nyei siouc, fuqv-guei siouc loz nyuonh hnangv suiv oc, dangc oc. 10 baaix zinh zoic aac, yaac nzuonx nyei ziouc, jiem loz nyaanh zoih buov mienh longc oc, faang oc. 11 baaix naamh nyienc aac, cuotv daaih aac, njang-youh nyei fangx oc, nyouv loz nyienc cuotv loz daaih aac, dorh dorh hnangv doz kuaax. 12 baaix tin zaangc aac, yiem jienv nyei koiv-gingx nyei ziux oc, deix njiec yaangh loz jienv fiem jangv oc, nziex. Norm hnyangx naaiv se nyunc hlaax nor, ninh gorngv naaiv aengx maaih 13 baaix nor, mbuo baaix jiex siang-hnyangx naaiv. 13 aac, baaix naaiv sienx ninh dorh heng nyei wangc oc, diuh loz fun yietc zuangx kuv baengc loz orn oc. Jiex liuz sienx ninh aac, njang-liouh nyei laangz oc, ndongc loz i nyunc ziux oc, mengh nyunc oc, ziux zeiv oc, fun oc, fuqv-guei ziqc nyanc aac, dorh fuqv nyei guei oc, zong loz horngc ziqc loz nyienc aac, zinh nienx naaiv oc, faang oc. Se baaix nor mbuo yietc zungv gorngv wuov mbuo duqv fuqv duqv loqc duqv bieqc sienh ninh mbuo gengh goiv jouc yienc sienh naaiv oc. Ih hnoi naaiv mbuo gorngv mbuox mbuo mienh camv, mbuo jiex siang-hnyangx haaix hnyangx yaac bingc mbuo zuqc zorng jienv mienh oc. Mbuo Iu-Mienh nyei siang-hnyangx oc, gorngv mbuo mv zorng mienh naaic, dangh ndau janx mienh ndau laangz dih norm deic-bung buatc naaic, beiv duqv haaix dauh nyei siang-hnyangx, hiuv mbuo Iu-Mienh siang-hnyangx mbuo zuqc zorng jienv mienh daaih. Buang jienv mbuo yietc zungv Iu-Mienh, wuov dauh dauh duqv baengh orn yiem njiec haaix norm deic-bung binc oc. Mbuo naaiv ndapv bieqc siang-hnyangx aqv, daaih haaix ndau lomc zaangc mbuo ndiangx miev haaix nyungc ninh cuotv siang nzengc, mbuo mienh baac dongh wuov oix zuqc, lomh nzoih oix zuqc zoux hnyouv ngaengc nyei. Mbuo maaih hnyouv nzauh se daaih gan loz-hnyangx mingh, siang-hnyangx mbuo oix zuqc zoux njien-youh aqv. Dauh dauh duqv baengh orn oc. Laengz zingh camv oc. Ih zanc mbuo duqv se mangc taux ninh mbuo cuotv daaih saax liangx bun mbuo mangc deix m'jangc sieqv aengx caux ninh mbuo i dauh gueic linh caux naaiv I Wuonh oc, ninh mbuo i dauh cuotv daaih duqv zoux taux mbuo Iu-Mienh jiex ninh jiex fuix nyei jauv. Da'hnangv ninh mbuo i dauh mienh gorngv nyanc mv jiex lunx, naaiv hnamv mv jiex gox. Ih hnoi ninh mbuo i dauh se weic mbuo nyei zong baan mienh taux naaiv daaih tengx jienv mbuo mbenc norm yunh wuic, jiex norm yunh wuic. Ndau wuov loz-hnyangx ziouc ninh ziouc fuix maaih haaix nyungc ninh mbuo mv deix yietc zungv mienh div mbuo yietc zuangx mienh baaix mv deix wuon baaix deix baengc cuotv liuz, aengx div jienv yietc zuangx mienh baaix fuqv-loqc, baaix haaix guang nzuonx daaih bun mbuo 12 fingx Iu-Mienh caux naaiv ziex fingx gorngv taux deix yiem naaiv deic-bung lungh ndiev domh nzoih baengh orn taux daauh taux mueiz oc. Bieqc mbuo nyei sien fuix daaih bun naaiv sien fing, sien sokv daaih goux nzie mbuo yietc zuangx m'jangc sieqv gox lunx maaih haaix guang taux daauh taux mueiz bun mbuo yietc zungv dauh dauh aengx wangc taux daauh taux mueiz saeng-eix maaiz maaic jauv bun hingh oc. Ok, mbuo nyei, gorngv laengz zingh oc. Yiem naaiv mingh mbuo gorngv mbuo loz-hnyangx naaiv maaih zei maaih naanc nyei, ih hnoi mbuo daaih mbuo heuc mbuo zungv tengx mbuo baaix cuotv mingh oc. Mbuo yiem naaiv mbuo jiez gorn mangc. Yietv baaix, baaix cuotv jien-fei ziqc sic forng muonh baengc kouv zaang. Nyic baaix, baaix cuotv baengc bouh, bouh nzaic zingh fei gueix wuon. Faam baaix, baaix cuotv hmz bung luoqc louc hieh zienh orqv gueiv cung. Feix baaix, baaix cuotv cietv zei betv naanc tin wuonh deic wuonh cung. Hmz baaix, baaix cuotv guaav cai porx doix maengc sin fei. Luoqc baaix, baaix cuotv qauv ei, qauv buoqc zingh kuonx naanc fiem. Ok, yie mbuo baaix liuz cietv zei betv naanc, baaix cuotv fei tin muonh yiemc, aengx heuc fungx cuotv fei tin muonh yiemc nyei oc. Liuz mbuo bieqc daaih, mbuo baaix jiem baaix nyaanh bieqc oc. Yietv baaix sienh ien sienh fuix zienh zui singx buv youc. Nyic baaix faam naamh feix nyouz fu'jueiv duqv baengh orn. Faam baaix hmz bung saeng-eix luoqc louc duqv tongh haengh. Feix baaix cietv fing dangh saeng ziux wangc betv baeqv nen. Hmz baaix juov ndongh fu'jueiv ziepc ceqv duqv dunh yunh. Luoqc baaix tin cai tin doix zinh zoih fuqv-luqc mienz winh duang. Cietv baaix naamh mienh cong-mengh nyouz lienh liz. Betv baaix Iu-Mienh zeiv-fun guaih qauv ziepc Iu-douh. Laengz zingh oc. Yie naaiv mbuo baaix bieqc, baaix ziepc mienh sienx fuix bieqc daaih, baaix jiem baaix nyaanh, baaix cai baaix doix, mbuo daaih bun jienv mbuo yietc zungv yiem naaiv. Mbuo daaih nyei dorngx, daaih nyei se daaih dauh daaih taux dorngx nzuonx taux dauh biauv, daaih se cing-gitv nzuonx baengh orn oc. Hiuv hnangv nor mbuo Ninh mbuo baaix hlo nyei, mbuo aengx baaix hlo. Baengh orn siang-hnyangx bun taux mbuo zungv oc, mbuo doic longx hnyouv duqv buangh mbuo. Daaih mbuo muangx nyei siang-zungv, mbuo nyei siang-hnyangx zungv oc, mbuo aengx bun taux mbuo deix mbuo dorh duqv zuqc haaix daaih mbuo hoqc taux mbuo oc. Sienx Tin nyei hnoi mbuo lomh nzoih daaih naaiv mbuo sienx nyei fingx Iu-Mienh mienh nyei gapv jienv jiex naaiv mienh muoz baengh orn. Loz fai fai hoqc bun guai zaqc Iu-Mienh dorn, siang-hnyangx hnoi mbuo duqv baengh orn, ziex dorn dauh dauh mbuo. Njien-youh nyei hnoi mbuo lomh nzoih duqv daaih mbuo Iu-Mienh sieqv buangh daaih zaangc mienh, maaih yuoqc fei buangh sou zaangc yiem guai. Iu-Mienh sieqv zueiz siang zaangc Iu-Mienh naaiv, duqv ih hnoi longx hnyouv camv haic, yietc zungv duqv daaih yiem naaiv jiex hnyangx. O, sieqv yangh mingh weic dauh, yietc zungv mienh sieqv dauh gauh, zuqc deix yaac gauh cuotv zuangx haic hnyangx. Gengh aengx dingc dauh, aengx dingc dauh, sienx diex sic jiex maah, bangc meih mbuo yiem duqv guaax, dorh daaih mouc jaax yiem naaiv hnoi. Sienx ninh nyei hnoi mbuo lomh nzoih bun baaix jiex hnyangx, duqv mbuo baan bun guai jiex hnyangx, mbuo baan bun sou nziex. Zeiz maanc torngv ndoih Iu-Mienh nyei, maiv jiex sienx hnoi bun sou ziux nziex, dorn sieqv Iu-Mienh baengh orn. Baengh orn siang-hnyangx bun taux mbuo yietc zungv, mbuo mienh siang-hnyangx, mbuo mienh naaiv gengh zorqv daaih zorqv duqv gengh nzueic haic oc. Yaac maaih ziangh hoc longx yie mbuo jiex gorngv daaih mv baac taux jienv mbuo yietc zungv nyei naaiv, mbuo aengx longc norm siang-hnyangx gengh laengz zingh camv taux mbuo yietc zungv yaac longx hnyouv duqv buangh mbuo. Ok, yietc zungv muangx oc. Oh, no, eix oc. Laengz zingh camv. Naaiv se deix za'yietv nzunc ninh mbuo cuotv daaih zoux dangh ninh mbuo aengx maaih baan oc. Liuz mbuo aengx njiec jienv. 15 ปีที่ไต้เฮาห่างแดนดิน จงเอ็นดูหมู่ข้าน้อยที่คอยพักบ้าน เฮาคนไตจ่ายกันไปทุกกินทุกทาน จงหากันนา ไปดำเข้านา 15 ปีไตดำเฮาเสียดายเด้ เมืองเฮาเทแสนเสียดาย สู่เจ้าเสินหล้า เฮือนเคยอยู่ เคยนอน เต้าจรจำลา ปะไฮ่ปะนา น้ำตาไตไหล 15 ปีที่ไตเฮาเสียแดนเมือง เคยเฮือนข้าน้อยอยู่สุขสบาย ลุงจันตาได้ฟังสาบ้านเมืองไว้ให้ บัดนี้จากไกล ไตเสียดายเด้ น้ำตาไตไหล ยามเมื่อจากไกล สู่เจ้าเสินหล้า อพยพหลบหนี ไพลีมา ไตดำทั่วหน้า นำหา สู่มื้อสู่วัน 15 ปีที่ไตเฮาห่างแดนดิน จงเอ็นดูข้าน้อยที่คอยพาบ้าน เฮาคนไตจ่ายกันไปทุกกินทุกทาน จงหากันนา ไปดำเข้านา 15 ปีไตดำเฮาเสียดายเด้ เมืองเฮาเทแสนเสียดาย สู่เจ้าเสินหล้า เฮือนเคยอยู่ เคยนอน เต้าจรจำลา ปะไฮ่ปะนา น้ำตาไตไหล 15 ปีที่ไตเฮาเสียแดนเมือง เคยเฮือนข้าน้อยอยู่สุขสบาย ลุงจันตาได้สร้างสาบ้านเมืองไว้ให้ บัดนี้จากไกล ไตเสียดายเด้ Mbuo duqv muangx mangc jiex naaiv oc, naaiv se zeiz horh norm eix nyei. Ih hnoi ninh mbuo duqv